Wow, teman-teman, kita menemukan tumpukan mainan sangat berlumpur. Lihat, semua mainan di sini berlumpur, teman-teman. Widih, lihat. Wah, teman-teman, ayo kita ambil keranjangnya dulu. Nah, di sini sudah ada keranjangnya. Oke, teman, sekarang kita kumpulkan ya. Wah, masih sangat berlumpur, teman-teman. Wih, lihat, sepertinya ada topeng Batman, teman-teman. Hehe. Wadidaw. Widih. Lihat, teman-teman, ada tembak-tembakan. Wah, ada hewan. Sepertinya hewan purbakala. Widih. Lihat, ada helikopter sepertinya. Wah. Hehe. Wah, lihat ada motor cross, teman-teman. Widih. Wah, teman-teman lihat. Ini yang terakhir. Nah, oke teman, semua mainan telah kita kumpulkan semua. Nah, sekarang ayo kita cari air bersih. Wah, lihat teman, di sini sudah ada air bersih. Oke teman, ayo kita bersihkan. Wah, lihat masih sangat berlumpur, teman-teman. Widih, ayo kita bersihkan ya. Wadidaw, lihat teman, yang ini tank baja, teman-teman. Keren sekali. Hehe. Lihat teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat yang ini helikopter polisi, teman-teman. Keren sekali. Lanjut lagi teman-teman. Widih, lihat besar sekali. Sepertinya ini hewan purbakala ya. Yuk kita bersihkan. Wah, benar sekali. Ternyata yang ini Godzilla, teman-teman. Hewan purbakala. Wah, mantap. Oke teman, kita bersihkan yang ini ya. Wah, masih sangat berlumpur nih teman. Wah, lihat sudah bersih. Kalau yang ini truk sampah, teman-teman. Mantap. Oke teman, lanjut lagi. Wadidaw. Hehe. Ayo kita bersihkan. Nah teman-teman, sudah bersih. Kalau yang ini motor cross. Mantul. Oke teman-teman, lanjut lagi. Wah, yang ini besar sekali teman-teman mainannya. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, kalau yang ini ambulan, teman-teman. Wah, mantap ya. Oke teman-teman, lanjut lagi. Wah, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini truk molen, teman-teman. Mantap. Nah, lanjut lagi. Widih, sepertinya ada tembak-tembakan. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman. Langsung bersih. Kalau yang ini tembak-tembakan airsoft gun, teman-teman. Mantap. Hehehe. Oke teman, kita bersihkan selanjutnya lagi. Wah, bersihkan sampai bersih teman. Wadidaw, teman-teman lihat sudah bersih. Kalau yang ini jet tempur, teman-teman.
Wadidaw, langsung bersih teman-teman. Yang ini jet tempur. Mantap. Oke teman-teman, kita bersihkan yang ini ya. Wow, sangat berlumpur. Wah, lihat teman-teman, langsung bersih. Ada topengnya Batman. Mantap. Nah, yang selanjutnya lagi teman-teman. Widih, masih berlumpur. Wih, lihat, ada kereta Vespa klasik teman-teman. Mantap ya. Oke teman-teman, lanjut lagi. Ada si Tayo. Widih, ada si Rogi. Wah, keren. Oke teman, lanjut lagi. Wadidaw, ada traktor kebun teman-teman. Mantap. Oke teman, lanjut lagi. Hehe, langsung bersih. Ada katak kuning. Nah, yang selanjutnya lagi teman. Wadidaw, lihat teman-teman, kalau yang ini McQueen. Wah, mantap ya. Oke teman. Wah, lihat, sepertinya ada alat musik ini. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman, sudah bersih. Widih, yang ini gitar teman-teman. Wah, mantap ya. Wah teman-teman, ini yang terakhir. Wah, lihat, lumpurnya masih sangat tebal teman-teman. Nah, kita bersihkan. Wadidaw, langsung bersih. Ada eskavator. Wah, lihat teman, semua mainan sudah bersih. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, di subscribe ya, biar tidak ketinggalan video yang berikutnya. Oke teman, sampai ketemu besok lagi. Bye bye.